di jalan, kan tadi udah meninggal. Kok dia kepetan? Apaan sih di jalan hidup? Jalan hidup gimana? Hidup ini sama orang-orang. Bangun aku baik sama si Di jalan masih hidup. Di jalan kagak mati. Masih hidup ada. Tolong ya kamu deh. Ya Allah, mudah-mudahan saya bisa pulang hari ini. Udah nggak betah banget di rumah sakit. Mas Delon udah bangun. Oh iya, Bu Dokter. Iya. Gimana keadaannya? Alhamdulillah. Sudah lebih baik? Sudah, Bu. Udah pengen pulang belum? Iya Bu, saya udah pengen pulang, udah nggak betah. Udah bete ya? Iya, pengen ketemu keluarga. Ya udah kalau gitu coba saya periksa dulu ya. Iya, Bu Dokter. Dulu. Oh iya. Maaf ya. Iya Bu. Tarik nafas. Tarik nafas lagi. Oke, semuanya sepertinya sudah mulai lebih baik ya. Iya Bu. Udah bagus. Ya sehat bangun lagi. Nah, nanti jangan lupa obatnya diminum. Baik Bu, baik. Biar lebih sehat ya. Iya, terima kasih Bu Dokter ya. Oke, selamat ya. Iya Bu Dokter. Semoga makin sehat. Amin, amin. Terima kasih banyak. Semangat. Kita saya pamit ya. Iya Bu Dokter, terima kasih. Iya. Oh iya, ya, sebentar ya. Ini nanti obatnya jangan lupa diminum ya. Iya, terus nanti pernahnya dibuka aja kalau udah kenapa-napa, banyak yang makan putih telur. Oke, baik. Ya. Terima kasih. Sehat-sehat. Iya, terima kasih banyak. Permisi, Pok. Ya, ada apa? Ada rokok nggak? Ada. Lah. Huh? Abang Abang Delon ya? Iya, benar. Lah, ada Bang Delon meninggal. Enggak, belum, Pok. Lah, tapi meninggal. Jangan-jangan dia hantunya nggak mau, takut. Takut. Pok, lah, apa ya? Ayah, ya. Tadi ada orang warung beli rokok. Ya. Abang, apa namanya? Abang Delon kan tadi udah meninggal. Lah, kok dia beli rokok tadi? Bang Delon kan udah mati ketabrak. Lah, jangan-jangan itu mah kayaknya ininya, hantunya atau dedemitnya. Lah, iya. Tuh aja punya. Tapi kamu kasih rokoknya? Enggak. Punya utang kali mancing. Waduh. Masa? Kan Delon mah hantunya gede. Iya. Iya. Lah. Ayo masuk ke dalam ya. Lah, ayo serem ini mah. Wah, udah kita kabur dulu dah. Lah, pada ke dalam. Lah, pada sepi bener ini pada kemana ini? Gara-gara hantu si Delon ya. Takut ah, kabur ah. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Nih, si Delon apa bukan? Ah, Korita. Delon kan? Iya, saya Delon, Po. Delon apa hantunya ini, ya Allah? Po, dengerin dulu. Saya Delon. Beneran? Beneran, Po, saya Delon. Bukan udah ketabrak kamu, Delon. Enggak, bukan. Itu bukan saya, dengerin dulu. Saya tadi di warung juga begitu, Po. Nah, terus ini gimana ceritanya? Ceritanya panjang, Po. Tolong anterin saya ke rumah Po saya yuk, ke rumah Babe. Beneran, ya Allah, ini bener-beneran Delon. Iya, beneran Delon. Masya Allah, iya, ya Anterin Allah. saya, Po, ya. Terus lama ini di mana? Saya ada di tempat teman saya, di rumah sakit. Ini juga saya baru pulang. Ya udah, ayo mau dianterin ke rumahnya. Iya, sama anterin Babe. ya, Po. Ya, ya udah ya. Itu kepala masih luka. Ya Iya, Po. Allah. Saya juga tadi ke warung, berhenti di warung. Terus disangka si Po warung, saya setan. Makanya tukang warung langsung kabur, Po. Ya Allah, selama ini kemana aja? Di mana kamu, Delon? Saya kecelakaan, Po, ditabrak sama mobil. Terus udah gitu, alhamdulillah ada yang nolongin saya. Lah terus kemarin ada yang ketabrak meninggal itu siapa kalau bukan kamu, Delon? Mungkin itu orang lain, Po. Saya alhamdulillah saya selamat. Masya Saya ditolongin orang langsung dibawa ke rumah sakit. Alhamdulillah kalau masih selamat begini. Mudah-mudahan Babe ada di rumah nih sama Empo. Iya, Babe sama Nya selama ini nyariin. Sampai Nya juga kayak gimana ya, trauma ngedengar Delon katanya ketabrak meninggal. Woi, kan kemarin kan Bang Delon kan ketabrakan. Emang bener ketabrakan? Iya bener, dikubur kemarin. Tapi kamu ikut nguburin? Ikut lah. Gimana nguburinnya? Di sono. Di sono. Tapi masih hidup gak? Gak tau dah, pokoknya udah dikuburin aja. Oh. Hah? Bonita? Oh, siapa itu? Oh, siapa? Bukan Bang Delon kan kemarin dikubur. Gue nggak tahu siapa. Bang Delon kecelakaan, ada yang nolongin, terus dari rumah sakit. Beneran Bang Delon bukan Bonita? Ini beneran Bang Delon. Coba. Coba saya pegang lah. Ya. Oh, iya Bang Delon. Bener kan? Iya Bang Delon, emang siapa? Terus Bonita sekarang mau kemana? Mau nganterin Bang Delon pulang. Yaudah yuk, saya ikut ya. Saya ikut ya. Iya, ayo. Bang Delon masih hidup, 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 Bang Delon masih hidup. Masya Allah, Bu Rita tuh. Apa Pak RT? Ini Bang Delon. Iya Pak RT. Masya Allah, kemarin bukan udah dikuburin. Alhamdulillah ini Bang Delon. Alhamdulillah saya masih sehat Pak RT. Oh nggak diterima kali di sononya ya? Iya. Enggak, saya tuh di rumah sakit Pak RT. Oh mati suri. Iya. Oh, terus yang dikuburin itu siapa? Wah, kurang Saya tahu. kurang tahu, mungkin itu orang lain Pak RT. Oh, alhamdulillah masih hidup. Ini mau kemana ini? Ini mau nganterin Bang Delon ke rumah Babe sebenarnya. Iya. Jadi biar mereka nggak mikirin lagi. Iya dah. Katanya Bang Delon udah meninggal. Oh, belum tahu Babe, belum tahu Babe. Belum tahu Pak RT. Ini. Oh, kalau gitu ayo sama-sama kita anterin supaya Iya, tenang ya. Iya. Sama-sama kita ke rumah. Ayo, Iya, Ayo, ayo. ya dah, kita ayo saya ikut. Ayo, ayo bareng-bareng yuk. Ayo, bareng-bareng yuk. Bang Delon masih hidup, Bang Delon masih hidup, Bang Delon masih hidup, Bang Delon masih hidup. Hah? Bang Delon masih hidup, Bang Delon masih hidup, Bang Delon masih hidup, Bang Delon masih hidup, Bang Delon masih hidup. Assalamualaikum. Ya, Babe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nya mana Be? Mpok Rita, Pak RT, Pak Uri dan anak, ada apa ini rame-rame? Ini coba lihat siapa. Ini siapa? Ini Delon, Be. Delon. Adeknya. Masih hidup, Be. Ini. Hidup, nggak mati nih. Ketemu di jalan Bu Rita ya. Maafin saya ya, Be. Ini Delon. Iya, Be. Astagfirullah. Ya, dia 2 minggu di rumah sakit, palanya retak. Buyang-buyang begitu. Oh. Sakit ini. Iya, Be, sakit. Sakit. Sakit ini. Lah, kok ada sakit gini? Ini benar si Delon. Iya, ini Delon, Be. Baru cariin. Langsak. Orang udah mungseng nyariin. Masya Allah, ini bener lo. Iya. Masya Allah, anak lo lagi ke pasar. Belanja nigari buat selamatan nigari lu. Ya Allah, saya masih hidup. Jadi ini lu masih hidup? Masih Ya, hidup. ini, Bor, kita ketemu di mana ini? Ini ketemu di jalan, Be. Masya Allah. Di jalan, pegang-pegang kepala. Udah laporan sama saya, udah. Udah sama Pak RT? Udah, takutnya ntar ada isu-isu, ada arwah gentayangan. Masya Allah, untung ada Borita. Masya Allah, makasih Borita ya. Ini saya, Be. Kamu Borita malah lu. Orang saya yang dipeluk. Gimana sih? Ada ini nggak boleh. Masya Allah, ini duduknya bagaimana? Duduk, Bang RT, duduk. Udah jongkok aja, jongkok. Udah ada kompor dah. Jadi lu masih hidup? Masih, alhamdulillah. Ya syukur dah. Babe mah sampai usaha ke sono kemari. Ngulangin duit Pak RT tuh nembus motor. Ngulangin duit si Yuna kata 5 juta apa berapa. Ya syukur dah lu masih hidup, katanya lu bandel-bandel juga. Nih, ini pelajaran buat lu. Sekarang mah lu jangan bandel lagi. Ya. Ya, saya minta maaf. Gua mau bilangin Polo. Lagi di pasar nih. Udah, Be. Kalau udah belanja mah udah aja biarin buat makan-makan. Ini mah kudu dirayain. Ya, kudu dibilangin orang-orang kampung nih. Sudah pinjem. Gua mau bilang-bilang orang kampung. Apa mau bilangin orang kampung? Iya, ini ngomong-ngomong, kita udah sore, kalau nungguin Babe menyak kelamaan. Lebih baik Delon tungguin aja di sini ya. Iya, Pak RT, terima kasih banyak. Saya juga mau ada acara lagi, Iya. Pak RT, ada urusan. Kita terima kasih banyak. Iya. Yuk, Delon, Ayo. ya, baik-baik. Mau nyari Delon apa enggak? Kita pergi aja dah. Nah, dulu dia suruh sendirian, nggak apa-apa. Oh iya udah. Ya. Nggak apa-apa saya sendiri. Ya, Iya, nggak biar apa-apa. nggak kuat ya. Delon, nah istighfar aja Ya, Bang. Iya, kita Pak. bilang sama Babe sama Ya, Nya. ya sehat. Ya, alhamdulillah. Amin. Ya. Waalaikumsalam. Ya, aduh. Apa ya? Gimana itu bangunnya? Ya, Pak RT, terima kasih banyak Pak RT udah nganterin. Amit ya. Ya, Pak Rita, terima kasih banyak. Iya. Ada Babe, dia masih hidup. Nggak tahu, nggak kenal. Lu bahasin di rumah Babe. Ntar lu persen ya. Ntar kenalin si Delon. Si Delon kemarin mati, sekarang hidup lagi. Aduh, Babe, ada-ada aja. Delon siapa sih? Aduh, Babe, ada-ada aja. Orang saya jualan. Dulu dah. Orang kampung, orang kampung. Si Delon hidup. Si Delon masih hidup. Bawa beras. Wah, laki-laki rame-rame sama ibu-ibu pada ngapain ya? Rame banget tuh rumahnya. Gua coba lihat dah, samperin dah. Iya, kagak jadi mati. Ntar pada ke sono ya. Iya. Bawa beras, bawa duit. Ya. Emang ini ada apa rame-rame? Ada orang pasar. Si Delon hidup. Udah cepetan, cepetan si Delon. Namanya juga akhirnya utang-utang gue udah dilunasin sama Babe. Wah begini, alhamdulillah. Gua masuk dah. Cepetan, apaan sih jalan hidup ada di Delon? Hidup di mana? Hidup dianterin sama orang-orang. Udah mau kaki baik bapak. Kagak, udah hidup cepetan. Cepetan. Hidup. Ada kan? Tadi di sini si Delon, ada Mporita, ada si Paul, ada RT Gocing, ada anak-anak di sini. Iya, mana orangnya, mana? Ada. Siapa yang ada? Si Delon hidup. Ya ilahi aki-aki udah kumat lagi baik kali mah. Mana ngomong dewek? Bagaimana sih tadi ada Mporita, RT Gocing, anak-anak, ada nganterin si Delon. Nih, nya udah belanja tuh, udah sedobongan, udah banyak banget tuh buat 3 hari. Lah. Awak kalimatnya kaki. Kemana ya? Udah, sono, ayo nih, beli baju adiknya nih, boleh berat nih, mau dalam. Ayo. Ya ilah, tadi si Delon hidup ada. Udah, angkat lagi bayi ini mah, penyakitnya. Udah, bawa ke dalam, sono, berat nih, cucian. Ayo. Gimana sih? Ah, udah, baju adiknya, ayo, udah 3 hari. Masa Allah, bagaimana sih? Tadi ada si Delon dianterin. Kok ini kagak ada lagi aja, lo kan jadi setan lagi ya? Aduh. Name aye Babe Uki, sering nongkrong di warung kopi, kerjaannya warawiri, sampai-sampai nyebur di kali. Dia nanya, masih cepet. Tukang kopi ngedumel aja, habis ngopi ngelayap lagi. Lihat baler rebahan lagi. Name aye And action. Sering nongkrong di warung jande, habis ngopi belaga lupe, ditagih malah mare-mare. Habis ngopi Bang Delon masih hidup, Bang Delon masih hidup, Bang Delon masih hidup, Bang Delon masih hidup. Lihat baler rebahan lagi. Biar begini babe orangnya, kagak usil sama yang lain. Action. Biar begini babe gayanya, kagak usil sama Kaget lu apa? Apa lagi sama jande tuwe. Pencet ininya nih. Nih, lihat ini. Nih, ini pencet. Nih. Bisa kualat babe. Oh. Kalau usil sama jande tuwe. Action. Owa. Oh, kamu kayak kesana udah. Action. Name aye babe. Dia nanya. Masih cepet.